Campaign for Just and Fair Delimitation na Manipur Da Nrc Toudringeida Census Touba Yaroi Haiduna ngasi AHING NONGYAI PHAOBA CHATHARIBA General Strike ASHIBU MAPUNG PHANA SOUGATTUNA KAKCHING District ki NONGMAIKHOng DASU LAMDAMDUGI MEEYAMNA LAMBI THINGDUNA No NRC No Census HAIBA KHOLLAO LAODUNA KHONGJANG CHANGSINKHRE Segmizing to KAKCHING Union of Development Agency Studana Sinduna NONGMAIKHOng Mayai amadi awang lekai gi miyamna changsinkiba No NRC No Census ki khongjang aduda Studa gi Executive Member Salam Joina Fongdokibada Tungi Miron gitamag No NRC No Census ASHIBU Segmizing to KAKCHING gi miyam haunaruba tawdana khongjang asi changshinbani Mito miyan chana yumdang bana kainaba haibadugi thawongda Manipur da masing khangdana mapandagi lo kaina changsilakliba mito miyan cha singna ngapigani miyan cha sing NRC tawduna khandoklaba matungda census tawgadabani IDP sing masa masagi maramda mayumda hanjinji fawba census Touba Yaroi JFD na Manipur miyam ga loinana changsinkiba khongjang asi NONGMAIKHOng gi miyam nasu Hanba laitara saruk yagani mahakna makata na hai lengak na policy program soibadagi illegal immigrants sing khandoktabadagi state asida ngasidi yellow missing refugee amagumna lairi lengak state force sing da thona pidaba jingkhong chingya da state force sing da ngaklaba matamtata ingtapa santi yellow mi puna mapuna laiminaba fangani haiki koi mito miran chana koi jumdang bana kainaba haibadugi Thawdawda akhoi Manipur ki mito khandoktana NRC tawki bai base khoigi tungi khoigi tunglam chata achauba mangjaba ama laibana maram moiraga haiba khoigi ngasigi function asi khoigi dana si tawjabani loina na akhoi india government gi da hujik lairiba government sena policy program mayam ama soibadagi akhoi Manipur gi tangdu leita daba IDP mi lising humpu na mayum makai leitana lairiba si government na policy program soibadagi ngasi mak thengnariba awaba mayam adu akhoi nahona na ningsingli maramdi mito miran cha mayam amana illegal noiba mayam ama akhoi khandokpa ngamdaba state force tab thawna pidaba amadi state government amadi india government gi policy adegi Manipur gi chief minister da akhoi na home minister da akhoi na request tawjari maramdi haijari madudi Manipur gi state force na Manipur gi chingkhong chinga ngaklaba matam da akhoi gi ing tapa shanti mahoron amadi akhoi jelongmi purup akhoi punna leminaba yabagi tanja adu lawgani maram aduna state force ta thawna piba amadi akhoi gi no NRC akhoi gi mito khandok tana akhoi census tawbai